Bienvenidos a las historias de Lilith. Sean muy bienvenidos a la parte especial de los cuentos de Lilith. Hemos pasado las 100 personas, los 100 suscriptores y como les dije iba a festejarlo. Y bueno, voy a festejarlo agregando esta maravillosa poesía de Edgar Allan Poe, El Cuervo. Lo voy a leer primero en español y luego una segunda parte en inglés para que puedan escuchar el sonido, la musicalidad de la obra. Así que espero que les guste mucho y muchas gracias por suscribirse. Hoy leeremos El Cuervo. Cierta noche aciaga, cuando con la mente cansada meditaba sobre varios libracos de sabiduría ancestral y asentía adormecido, de pronto se oyó un rasguido, como si alguien muy suavemente llamara a mi portal. Es un visitante, me dije, que está llamando al portal, solo eso y nada más. Ah, recuerdo tan claramente aquel desolado diciembre. Cada chispa resplandeciente dejaba un rastro espectral. Yo estaba ansioso el alba, pues no había hallado calma en mis libros ni consuelo a la pérdida abismal de aquella a quien los ángeles Leonor podrán llamar, y aquí nadie nombrará. Cada crujido de las cortinas purpúreas y cetrinas me embargaba en dañinas dudas, y mi sobresalto era tal que para calmar mi angustia repetí con voz mustia: no es sino un visitante que ha llegado a mi portal, un tardío visitante esperando en mi portal, solo eso y nada más. Mas de pronto me animé y sin vacilación hablé. Caballero, dije, o señora, me tendréis que disculpar, pues estaba adormecido cuando oí vuestro rasguido, y tan suave había sido vuestro golpe en mi portal, que dudé de haberlo oído, y abrí de golpe el portal. Solo sombras, nada más. La noche miré de lleno, de temor y dudas pleno, y soñé sueños que nadie osó soñar jamás. Pero en este silencio atroz, superior a toda voz, solo se oyó la palabra Lenor, que yo me atreví a susurrar. Sí, susurré la palabra Lenor, y un eco volvióla a nombrar. Solo eso y nada más. Aunque mi alma ardía por dentro, regresé a mis aposentos, pero pronto aquel rasguido se escuchó más pertinaz. Esta vez, quien sea que llama, ha llamado a mi ventana. Veré pues de qué se trata, qué misterio habrá detrás. Si mi corazón se aplaca, lo podré desentrañar. Es el viento y nada más. Mas cuando abrí la persiana, se coló por la ventana, agitando el plumaje, un cuervo muy solemne y ancestral. Su cumplido miramiento, sin detenerse un momento, con aire embarado y grave fue a posarse en mi portal, en un pálido busto de palas que hay encima del umbral. Posóse y nada más. Esta negra y torva ave tocó con su aire grave, en sonriente extrañeza, mi gris solemnidad. Ese penacho rapado, le dije, no te impide ser osado, viejo cuervo desterrado de la negrura abismal. ¿Cuál es tu tétrico nombre en el abismo infernal? Dijo el cuervo, nunca más. Que un ave zaparrastrosa tuviera esa voz virtuosa sorprendióme, aunque el sentido fuera tan poco cabal. Pues acordaréis conmigo que pocos habrán tenido ocasión de ver posado tal pájaro en su portal, ni ave ni bestia alguna en la estatua del portal que se llamara nunca más. Mas el cuervo altivo, adusto, no pronunció desde el busto, como si en ello le fuera el alma, ni una sílaba más.
No movió una sola pluma, ni dijo palabra alguna, hasta que al fin musité. Vi a otros amigos volar. Por la mañana él también, cual mis anhelos, volará. Dijo entonces, nunca más. Esta certera respuesta dejó mi alma traspuesta. Sin duda, dije, repite lo que ha podido acopiar del repertorio olvidado de algún amo desgraciado que en su caída redujo sus canciones a un refrán. Nunca, nunca más. Como el cuervo aún convertía en sonrisa mi porfía, planté una silla mullida frente al abi y al portal. Y hundido en el terciopelo, me afané con recelo en descubrir qué quería la funesta ave ancestral, al repetir nunca más. Esto sentado, pensando, aunque sin decir palabra, al ave que ahora quemaba mi pecho con su mirar. Eso y más cosas pensaba, con la cabeza apoyada sobre el cojín purpúreo que el candil hacía brillar. Sobre aquel cojín purpúreo que ella gustaba de usar y ya no usará nunca más. Luego el aire se hizo denso, como si ardiera un incienso, mecido por serafines de leve andar musical. Miserable, le dije, tu Dios estos ángeles dirige hacia ti con el filtro que a Leonor te hará olvidar. Bebe, bebe el dulce filtro y a Leonor olvidarás, dijo el cuervo, nunca más. Profeta, grité, ser malvado. Profeta eres, diablo alado, del tentador enviado, o acaso una tempestad trajo tu torvo plumaje hasta este yermo paraje, a esta morada espectral. Mas te imploro, dime ya, dime, te imploro, si existe algún bálsamo en Galad. Dijo el cuervo, nunca más. Profeta, grité, ser malvado, profeta eres, diablo alado, por el Dios que veneramos, por el manto celestial, dile a este desventurado, si en el Edén lejano, a Leonor, ahora entre ángeles, un dríapo de abrazar. Dijo el cuervo, nunca más. Diablo alado, no hables más, dije, dando un paso atrás, que la tromba te devuelva la negrura abismal. Ni rastro de tu plumaje en recuerdo de tu ultraje quiero en mi portal. Deja en paz mi soledad, quita el pico de mi pecho y tu sombra del portal. Dijo el cuervo, nunca más. Y el impávido cuervo osado aún sigue posado en el pálido busto de palas que hay encima del portal. Y su mirada aguileña es la de un demonio que sueña, cuya sombra el candil en el suelo proyecta fantasmal. Y mi alma, de esa sombra que allí flota fantasmal, no se alzará nunca más. The Raven. Once upon a midnight dreary, while I pondered, weak and weary, over many a quaint and curious volume of forgotten lore, while I nodded, nearly napping, suddenly there came a tapping, as of someone gently rapping at my chamber door. "'Tis some visitor," I muttered, "tapping at my chamber door, only this, and nothing more." Ah, distinctly I remember, it was in the bleak December, and each separate dying ember wrought its ghost upon the floor. Eagerly I wished the morrow, vainly I had sought to borrow from my books surcease of sorrow, sorrow for the lost Lenore, for the rare and radiant maiden whom the angels name Lenore, nameless here forevermore. And the silken, sad and certain rustling of each purple curtain thrilled me, filled me with the fantastic terrors never felt before, so that now, to still the beating of my heart, I stood repeating, "'Tis some visitor entreating entrance at my chamber door, some late visitor entreating entrance at my chamber door. This is it, and nothing more."
Presently my soul grew stronger, hesitating then no longer. "Sir," I said, "or madam, truly your forgiveness I implore. But the fact is I was napping, and so gently you came rapping, and so faintly you came tapping, tapping at my chamber door, that I scarce was sure I heard you. Here I opened wide the door. Darkness there, and nothing more. Deep into that darkness peering, long I stood there wondering, fearing, doubting, dreaming dreams no mortals ever dared to dream before. But the silence was unbroken, and the stillness gave no token, and the only word there spoken was the whispered word Lenore. This I whispered, and an echo murmured back the word Lenore. Merely this, and nothing more. Back into the chamber turning, all my soul within me burning, soon again I heard it tapping, somewhere louder than before. "Surely," said I, "surely that is something at my window lattice. Let me see then what thereat is, and this mystery explore. Let my heart be still a moment, and this mystery explore. 'Tis the wind, and nothing more." Open here I flung the shutter, when with many a flirt and flutter, in there stepped a stately raven of the saintly days of yore. Not the least obeisance made me, not a minute stopped and stayed he, but with mien of lord or lady, perched above my chamber door. Perched upon a bust of Pallas, just above my chamber door. Perched and sat, and nothing more. Then this ebony bird beguiling my sad fancy into smiling, by the grave and stern decorum of the countenance it wore. "Though my crest be shorn and shaven, thou," I said, "art sure no craven, ghastly grim and ancient raven, wandering from the nightly shore. Tell me what thy lordly name is on the night's Plutonian shore." Quoth the raven, "Nevermore." Much I marvelled this ungainly fowl to hear discourse so plainly, though its answer little meaning, little relevancy bore. For we cannot help agreeing that no living human being ever yet was blessed with seeing bird above this chamber door, bird or beast upon the sculptured bust above this chamber door, with such name as Nevermore. But the raven, sitting lowly on the placid bust, spoke only that one word, as if his soul in that one word he did outpour. Nothing further than he uttered, not a feather than he fluttered, till I scarcely more than muttered, "Our friends have flown before. On the morrow he will leave, as my hopes have flown before." Then the bird said, "Nevermore." Startled at the stillness broken by a reply so aptly spoken, "Doubtless," said I, "what it utters is its only stock and store, caught from some unhappy master, whom a merciful disaster followed fast and followed faster, till his songs one burden bore, till the dirges of his hope that melancholy burden bore, of never, nevermore." But the raven still beguiling all my fancy into smiling, straight I wheeled a cushioned seat in front of bird and bust and door. Then upon the velvet sinking, I betook myself to linking fancy unto fancy, thinking that this ominous bird of joy, what this grim, ungainly, ghastly, gaunt, and ominous bird of joy meant in croaking nevermore. This I sat engaged in guessing, but no syllable expressing, to the fowl whose fiery eyes now burnt into my bosom's core.
This and more I sat divining, with my head at ease reclining, on the cushion's velvet lining, that the lamplight gloated over. But whose velvet violet lining, with the lamplight gloating over, she shall press, nevermore. Then methought the air grew denser, perfumed from an unseen censer, sung by seraphim whose footfalls tinkles on the tuft floor. Wretch, I cried, thy God hath lent thee, by these angels he hath sent thee, respite, respite and nepenthe from thy memories of Lenore. Quaff, oh quaff this kind nepenthe, and forget this lost Lenore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet, if bird or devil, whether tempter sent, or whether tempest tossed thee here ashore, desolate yet all undaunted, on this desert land enchanted, on this home by horror hunted, tell me truly, I implore, is there balm in Gilead? Tell me, I implore. Quoth the raven, nevermore. Prophet, said I, thing of evil, prophet still, if bird or devil, by that heaven that bends above us, by that God we both adore, tell this soul with sorrow laden, if within the distant Eden it shall clasp a sainted maiden, whom the angels name Lenore. Clasp a rare, unrated maiden, whom the angels name Lenore. Quoth the raven, nevermore. Be that word our sign imparting, bird or fiend, I shrieked upstarting, get thee back into the tempest and the night's Plutonian shore. Leave no black plume as a token of that lie my soul has spoken. Leave my loneliness unbroken, quit the bust above my door. Take thy beak from out my heart, and take thy form from off my door. Quoth the raven, nevermore. And the raven never flitting, still is sitting, on the pallid bust of Pallas, just above my chamber door. And these eyes have all the seeming of a demon's that is dreaming, and the lamplight over him streaming throws his shadow on the floor. And my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore. Así finaliza este hermoso poema de Edgar Allan Poe. Espero que les haya gustado mucho en sus dos versiones, que perdonen mis faltas en el idioma extranjero, que lo tomen más bien como un homenaje que como un atrevimiento. Así me despido muy agradecida con todos ustedes por ser parte de esta comunidad que va a ir creciendo poco a poco. Voy a publicar siempre más historias de todo tipo. En especial me gusta mucho lo que es la ciencia ficción, el terror, los policiales, pero también otro tipo de historias van a aparecer, así que no se lo pierdan. También tenemos la sección para niños, que en realidad son libros que están dedicados especialmente a ellos, pero pueden ser escuchados por todos, porque son disfrutables a todas las edades. Así que no les quito más tiempo, les agradezco una vez más y nos estamos viendo la próxima.